Cuando en mi país, Cuba, se decía vamos a ir a comer algo en la calle o comida callejera, rápidamente pensábamos en la fritura de maíz o en el churro o las frituras también de harina, la pizza, el rallado, granizado, cosas comunes que te podías encontrar en la calle, dulces quizás caseros. Pero acá en Surinam, cuando decimos vamos a ir a comer comida callejera, es totalmente diferente todo. Entonces en el capítulo de hoy te voy a invitar a recorrer conmigo una de las calles donde considero yo que vendan más comida callejera. Vamos a ver el precio, vamos a ver si con 100 sardí, que es acá el cambio que te voy a dejar en pantalla, se puede comprar algo, se puede llenar uno. Y te voy a mostrar las diferentes variedades gastronómicas que hay acá en Surinam. Quédate hasta el final, espero que te guste el video y sobre todas las cosas que te entretenga y que conozcas algo nuevo del país, donde resido ya hace 2 años. Pero como siempre me gusta en cada video dejar algo de información o de interés relacionado con cosas que tú como emigrante o turista te gustaría saber antes de venir para acá, y estoy en una calle muy principal, se llama Tortonelán, te voy a llevar rápidamente a una tienda de motos para saber cómo es el precio, si la puedes comprar a plazo, porque muchos seguidores me han pedido esta información y se las voy a dejar en el video también. Así que luego de que nos vayamos de la tienda, seguimos hacia la comida callejera de Surinam. Vamos. Bueno, ya yo iba a arrancar mi moto para irme, la dejé estacionada aquí donde estaba haciendo las primeras tomas y al cruzar la calle veo una jaula, se pudiera decir así, donde hay unos pájaros muy interesantes. Ahora vamos a conocerlos. Conocemos que Surinam es muy conocido por el nivel de naturaleza, fauna que existe. Entonces, yo nunca los había visto tan de cerca. Les aseguro que la cámara no va a ser justa en mostrarle el tamaño de estos animales. Son loros, guacamayos, qué sé yo. Ustedes que saben más del tema me lo van a decir. Pero son muy grandes. Oye, cómo hacen bulla porque saben que estoy aquí. Yo nunca los había visto en vivo y son muy grandes. Cuando veo los documentales los veo más pequeños. De hecho, quizás ustedes lo vean más pequeños. Lo voy a tratar de enfocar. No sé si se vean bien ahí. Ellos tratando de comunicarme con... Bueno, nada, familia, también quería dejarle esta curiosidad por acá. En medio de la calle tienes un zoológico en vivo. Bueno, mi gente linda, eso que está atrás de mí es una tienda que venden muchas cosas, entre ellas bicicletas, juguetes, de todo. Pero ahí también es una venta de motos, principalmente ese es el fuerte del negocio. Y como antes de ir a comer la típica comida surinamesa me hacía camino, decía, ya yo lo entro un poquito adentro y vemos precios, vemos modelos de moto, y yo sé que le va a interesar a muchas personas este tema acá también en Surinam. Miren el firulai que tengo al frente de mí. Oh, bravo, bravo. Vamos a cruzar y vamos a conocer la tienda. Bueno, yo realmente ni me acordaba de esta tienda y verdaderamente hay muchas cosas bonitas. Decoraciones para el hogar, puertas, closet. En Cuba se le dice armario, que es para poner la ropa, mesas, estantes. Wow, yo no me recordaba de este lugar. Pensé que había menos cosas. Y mira, y también venden todo lo que son las armaduras y las piezas de moto, todo eso que está ahí atrás. Pero a lo que vinimos fue a ver como tal las motos y los precios. Así que, sin más muelas, tenemos los modelos parecidos a los míos. Por ejemplo, la moto esta que es parecida a la mía. Ahora les voy a decir los precios. Pero nueva, con garantía. Esa es la ventaja. Están estas que verdaderamente a mí me gustan mucho. De hecho, si me comprara otra en otro momento, fuera una nueva de estas. Que son con cloche y hay que cambiar velocidad también. Estas ahora mismo están rebajadas en 37.900 en sardín. Yo les voy a poner el cambio por acá. Están estas rojas, están estas también en azul
Ya me imagino que estas que tengan la armadura un poquito más robótica cuesten otro precio. No sé si tengan el precio por acá. No sé, yo les voy a preguntar también y les voy a dejar el precio de estas robóticas también de acá. Y estas que ya son más todoterreno. Muy lindas familia. Bueno familia, nada, lo prometido es deuda. Muchas personas me estaban preguntando que cuánto costaban las motos, que querían saber el precio y todo. Bueno, nada, vine acá un momentico para que supieran más o menos. Son motos nuevas con garantía. Si tienes residencia las puedes pagar a plazo, tienes que dar una entrada y luego por mes tienes que ir pagando a plazo, pero si no, tendrías que venir con alguien que sí tuviera documentos para que te ayuden a comprarla, ¿sabes? A su nombre. Y bueno, si de variedad culinaria se tratara, no había otro lugar que venir al centro de la capital, donde hay variedad de razas, de etnia, de sabores. Entonces, desde el norte donde vivo, me dirigí en la moto hasta acá, hasta el centro, y vamos a ver qué nos podemos topar por estas zonas de la capital. Ya he grabado algunas partes de acá, lo que sería el centro del país. Un día estuvimos conociendo ventas informales de todo lo que tenga que ver con mercaduría. Entonces, estamos hoy acá buscando comida callejera. En una parte que creo que no le he grabado todavía, pero que considero bastante, diría yo, con movimiento y flujo de personas. Ya yo les he hablado de que Surinam está repleto de etnias, de tipos de razas, de colores. Ya eso ha sido un debate en otros videos, pero principalmente en la zona central de la capital han hecho vida y están mayormente concentradas las personas afrodescendientes. Se puede notar, siempre viven también de otras etnias como en el norte, que principalmente son descendientes de indultanos o descendientes de los indonesios, pero en esta parte se concentra mayormente la parte de los afrodescendientes. Pero quería traerlos por esta parte porque es donde más variedad de cultura culinaria hay. También vamos a ver cómo hay varios negocios y al lado hay un puesto chino, hay un puesto de comida indultana. Esto es una locura, pero una locura buena. Claramente siempre hay vistas indiscretas porque no es muy común que en el país se use lo de ser creador de contenido, y más de alguien que habla un idioma completamente diferente al de ellos. Entonces son cosas de las que nos vamos a ir quizás topando por el camino. Bueno, acompañado de lo que vamos a ir viendo, vemos que es muy común acá en Surinam los puestos de vender mercaduría, también ropa en la calle, es muy común. Y también estos puestecitos son de una especie de chorizos como de pollo, puede ser también de cerdo, muy ricos y picantes. Quizás lo probemos también en el viaje. Y eso que ven al frente de mí sería la terminal de autobús de acá, de Surinam. Vamos a decir Surinam porque desde aquí parten todos esos autobuses que están ahí hacia todas las zonas y distritos del país. Por ejemplo, yo quiero hacer un viaje a un distrito que se llama Niqueri. Ya de antemano voy avisando si hay algún seguidor de por allá. Quiero conocer ese distrito y me parece que la aventura la voy a iniciar desde aquí, desde un autobús, y es un largo viaje porque está bastante lejos. Pero desde esa estación de bus se puede llegar incluso a la frontera de Guyana Inglesa y frontera de Guyana Francesa también. Entonces esa sería la estación central, como diríamos, de acá desde la capital, que está en el centro del país. No sé si se dieron cuenta el estilo de los buses acá, pero es bastante peculiar, bastante, yo diría, común. Hay algunos más antiguos que otros, por ejemplo, estos donde suelen tener pegatinas generalmente los buses. No sé si se dan cuenta, muchas calcamonías. Y atrás, por ejemplo, hay otros que ya son un poquitico más nuevos y tienen menos, diría, pegatinas. Pero eso se usa mucho. No sé si hay lugares por ahí que los buses sean parecidos. Me imagino que la India le guste usar este tipo de logotipos y eso. Ya estos son un poquito más nuevos
Generalmente los más nuevos los usan para lugares más lejos, porque quizás tengan más confort. Pero a lo que vinimos, que fue a probar la comida callejera. Porque si me llevo por mí, miren, yo soy medio loquito. Y yo todo lo que veo lo quisiera grabar para que ustedes vean todo el contenido. Pero vinimos a una cosa, a ver lo que es comida, ¿no? Algo que me llamó la atención. Acá el tránsito es bastante loco, yo se los voy a confesar. Pero tú pides así permiso con la mano, si eres peatón en este caso, o incluso si tienes otro carro. Aquí sí se usa mucho lo que es cortesía. Es verdad que pueden existir quizás accidentes porque no haya muchas normas correctas de tránsito, pero la cortesía sí es muy común acá. Tú le dices espérate y ellos sí te ceden el paso. Miren familia, yo les hablaba de estos granizados que normalmente en Cuba existen también. Acá también de varios sabores y con esta calor es muy refrescante. Pero bueno, probar eso sería muy común porque es básicamente refresco sirope con hielo. Vamos a ver como tal alimentos. Eso es un casino ahí que por lo que veo quizás sea uno de los más descuidados. Con mucho respeto lo digo, porque hay muchos casinos acá bonitos. De hecho, yo considero que Surinam es Las Vegas de Sudamérica. Entonces, nuestro presupuesto son, tengo un poquito más, pero no lo puedo gastar, porque tengo que comprar la leche al niño y eso. Pero vamos a ver con 100 en Sardí, qué podemos comprar de comida callejera. Cuando quieran hacer algún trámite, si ya tienen papeles y todo, yo les recomiendo el banco de Finabank. Yo he intentado buscar información en otros bancos, pero la calidad humana y la forma de tratar de ese banco, o sea, de esa marca como tal, de esa compañía, ha sido indiscutiblemente la mejor. Vamos a ver, allí hay unos puestecitos de comida callejera. Recuerden que generalmente alrededor de lo que son las terminales de ir para otros lugares de cada país siempre venden comida y merienda y este tipo de cosas. Vamos a ver si allí nos encontramos algo raro que poder comer y probar. Bueno, normalmente están también todo lo que son las cosas empaquetadas que podemos encontrar en cualquier supermercado. También estos que son como, diría yo, frituras de arroz o algo así, son muy ricas, son crujientes. Y acá venden también el plátano en paquete. Pero vamos para la parte de, diría yo, lo raro. Son este tipo de frituras, quizás huevos, carne, ensalada, todo muy típico. Estas croquetas también acá. Vamos a ver, vamos a hacer la filita acá y probar a ver esta comida de acá. Bueno, ahí hay precios variados, hay croquetas raras muy típicas de acá, hay frituras. Yo voy a probar algo que cuesta en 35 en Sardí. No, pudiera comprar algo de cada cosa aquí, pero quiero esperar si más adelante hay algún negocio chino, algún dulce chino que quisiera probar para mostrarle. Entonces vamos a comprar una cosa de cada lugar. Si oscila por ese precio, me va a rendir un poquito el dinero. Si aquí compro algo de 25, 35, en otro lugar, vamos a ver, vamos a comprar aquí. Las gente son bastante raras, principalmente los afrodescendientes de esta zona central, como que no les gusta mucho salir en cámara y todas estas cosas, entonces los respeto un poco. Así que vamos a ver si ya me toca comprar. Ni one is this. Ya. Ah, es Bacabana. What is the one? What is the name? Yeah, this is the price. No, name. Bacabana. Bacabana. Yes. Vamos a probarlo. Esto es Bacabana. Ya yo creo que yo en otra ocasión lo había probado, pero en un video de TikTok creo. Así que para un video de YouTube nunca había mostrado esto para mis seguidores que son los de YouTube, otra familia casi. Vamos a probarlo y vamos a ver a qué sabe. Esto viene siendo como un plátano maduro, empanizado. Vamos a ver. Ah, importante, se me había olvidado decirles, tiene como una crema de maní. Acá se usa mucho, eso es una crema que ya preparan con condimentos y todo, pero es en base del maní dulce. Vamos a ver. Muy rico, me gustó.
Decía que no tenía picante, ¿sí tiene? Ya, YouTube. Estos eran unos yavaneses. Ya yo les he hablado un poco de las etnias. Acá se dividen muy bien divididas porque no es que haya, diría yo, como regionalismo ni nada, pero como que ya ahora en estos últimos años sí ellos se han mezclado entre ellos, pero sí estaban bien definidos en lo que es descendientes de indultanos, siempre trataban de casarse entre ellos mismos, descendientes de yavaneses también entre ellos mismos siempre se casaban y como que se mantenía esa raza firme, fuerte. Entonces, como por eso se sabe bien, tú eres de esta etnia o de la otra. Y entonces esos que pasaron eran yavaneses, me estaban saludando mientras que yo me comía esto. Lo estoy disfrutando, familia, para seguir para otro lugar y descubrir nuevos sabores. Esto me encantó. Oye, familia, y llena por 35 en Sardí. Vamos a ver, me queda un presupuesto ya un poquito menos. Recuérdense que nada más traigo 100 para esto, para este objetivo. Vamos a ver en este otro lugar qué podemos comprar. Bueno, mire, la bacabana aquí costaba 20 en Sardí. Allá nos costó 30. Quizás esta esté un poquitico más pequeña, pero acá la pueden encontrar más barata. Todo esto es alrededor de la terminal. No vayan a creer que es muy lejos del lugar. Todos estos puestecitos están alrededor de la terminal, que considero que es donde más, podríamos decirlo así, hay comida así rápida, callejera, típica del país. Bueno, ahí lo que veo es como sardina con picante, eso es ahí picante. Una carne, diría yo, con salsa también de maní. Por allá camarones. Todo es bastante típico de acá y también combinado con cultura culinaria china. A mí lo que realmente me da un poco de temor, diría yo, pedir esto porque no sé cómo serían las porciones. No sé si es directamente que te lo venden así, no sé. Entonces ya yo me voy más por las cosas que yo pueda tocar. Acá venden también dulces. Todos estos dulces son muy típicos de acá. Estos son panes con pasas que acá les gusta mucho. Esto es pan con coco. Vamos a ver si probamos otra cosa acá. Bueno, aquí acabo de pedir una de esas bolas. No sé, costó 30 el Sardí. Vamos a ver a qué sabe. Bueno, tiene pinta de ser algo dulce. Familia, yo no me ando comiendo tantas calorías en un mismo día. Pero bueno, y además quería hacer dieta. Pero en este programa creo que voy a engordar un poquito. Vamos a probar a ver a qué sabe. Mire, tiene relleno, ¿no? Es como una dona y el relleno está muy rico. Es como un membrillo, pero un membrillo entre manzana y pera. Está bastante rico. Costó 30 en Sardí. Ya llevamos 65 gastados. Vamos a ver si tomamos algo diferente, porque verdaderamente la calor lo exige. Me gustó hacer este viaje con ustedes, comiendo comida rápida, callejera, diferente para mí, para mi paladar. Ahí atrás de mí veo como unas batidoras de refresco, ¿sabes? Las máquinas que dan vuelta. Y voy a ver porque es como una especie de refrigerante de varios sabores. Vamos a ver qué cuesta. Yo sé que esto como tal no sería comida típica de lo que es comidas, carne, autóctona. Pero bueno, eso será otro video. Esto más bien era comida rápida, ¿ok? Hay otro video que vamos a tratar de hacer con algún nacional de acá que tengo algo visto para comer comida indonesia, después comida indultana, también china. Pero bueno, poco a poco. Pero sí quería enseñarles lo que sí se podía comer como algo rápido en las calles de por acá y esa era la idea. Bueno, aquí estas son las medidas, hay de 30, de 60 y de 80. Yo voy a pedir uno pequeñito de 30 para saber a qué sabe. Nunca lo he probado y decirles a ustedes si es rico o no. Bueno, él me dio la opción de mezclar dos sabores. Yo mezclé el de piña con maracuyá. Vamos a ver. Bueno, ahí se ven los dos sabores. Vamos a ver qué tal está.
verdaderamente sí es refrescante. Es como un granizado, es básicamente el sirope con el rallado, el hielo frappé. Pero es muy refrescante en esta calor. Salud por ustedes y por mí. Y esto es un poco a modo de felicitación. En los 2 años que yo llevo acá en Surinam, puedo decirte que hay mucha tranquilidad en cuanto de delincuencia, en cuanto a robo, en cuanto a este tipo de cosas. Acá eso como que no se usa mucho y le doy gracias a Dios que eso pueda seguir así, porque te da mucha tranquilidad caminar por la calle y saber que no te van a arrebatar el teléfono, que no te van a arrebatar la cámara que estoy grabando, que aunque les llama la atención porque para ellos es nuevo todo esto, ni aún así. Aquí quizás en los barrios, como ha sucedido hasta en el mío, que es una zona quizás un poco más tranquila, residencial, donde viven quizás de mi edificio para allá personas con posibilidades un poco más, sucede que roban los mismos, como decimos en Cuba, rateros, personas que quizás viven de los vicios, de la droga y roban para seguir consumiendo estas cosas, y eso es lo que ha sucedido. Pero normalmente que las personas tengan ese espíritu de robo o de delincuencia, puede que suceda como en todos los países, pero acá en Surinam es un poco reducido eso. Ahí están esos cubanos ahí que trabajan para Telesur, ahí un abrazo. Dale papá, dale papadito. Bueno familia, eso también es mucho de alegría, saber que hay cubanos ya acá por donde quiera, y gracias a Dios poco a poco van consiguiendo trabajitos que pueden salir adelante, y ellos enseguida me saludaron, ellos dije, dale que van a salir en la cámara. Familia, ya nos va quedando casi, yo diría que nada de presupuesto, pero bueno, nos tomamos un granizado, comimos algunas cositas, ahora vamos a sentarnos a analizar. Bueno, entre la bacabana, o bacapana, bacabana, que nos costó 35, la bola que era como una dona rellena con membrillo como de manzana o algo así, nos costó 30, a 65, más estos 30, 95 sardí, me quedan 5 sardí. ¿Será que con 5 sardí podemos comprar algo? No sé. Bueno, verdaderamente yo creo que con los 5 sardí ya yo eso no me voy a poder comprar nada, pero mientras tanto le doy una vueltecita por acá, que venden bastantes cosas en la misma calle. Yo sé que no tiene que ver nada con lo que es comida como tal, pero miren todos los jeans que podemos encontrar, ropa, todo en medio de la calle. Tú puedes venir en tu carro y puedes ver a la derecha o a la izquierda y vas a encontrar este tipo de ropa. Claramente las personas con posibilidades adineradas no van a desmontarse de su carro a comprar nada, pero el de a pie, obviamente yo, si tuviera que hacerlo, claro que sí, ahora mismo no tengo dinero, pero hay muchas cosas buenas que no son de primera mano quizás, de quizás segunda mano, de uso, pero que básicamente pueden servir. Esto aquí diría yo que es como un centro de la comunidad china. Es algo representativo de la comunidad china como tal. Está acá también en esta calle, una de las calles principales. Bueno familia, aquí estamos, dando un recorridito por otra zona del centro que no lo había traído. Bueno, una de las cosas que me ha llamado mucho la atención es que podemos encontrar a este trabajo, un buen oficio, arreglando los zapatos. O sea que hay personas que se dedican a eso en medio de la calle también. Bueno, iba caminando por aquí por la calle antes de ir a recoger la moto y veo que en este chino están vendiendo zapitos y eso, y chancleticas, y al niño le compramos hace poco unos zapitos, pero estas sandalitas están bastante prácticas y él nada más tenía solo aquellas. Entonces para ir alternándolas voy a ver si puedo comprarla por acá, voy a preguntar el precio. Bueno, aquí las llevo 85 en sardí, están bastante buenas, porque recuérdense que las sandalitas esas de goma son, como diríamos en Cuba, eternas. Muy buena, muy buena. Yo ese presupuesto no lo tenía, pero es para el niño sí hay que sacar las cosas. Entonces,
Gastamos 85 en sardí, pero están bastante buenos. De verdad que sí, en comparación. Bueno, los zapitos aquellos le costaron, nos costó comprárselo como 180 sardí. Y acá estas 80 están buenas. Así que vamos a ver, ojalá que el número que le compré le sirva. Yo espero que sí. Y bueno, mi gente hermosa, hasta aquí el capítulo de hoy. Espero que les haya gustado, conociendo un poco de la cultura, de la comida, otra parte del centro que no conocían, dándole un poco también de informaciones si quieres comprar un motor. Tú sabes que en los videos del CRI pasa de todo. Desde esta hermosa plaza donde exponen las banderas de todo el mundo, o principalmente las banderas que se tienen relación con Surinam, me despido. Espero que les haya gustado el video y sobre todas las cosas, si no te has suscrito, suscríbete y sé parte de esta familia que está muy ansioso por acogerte. Chaito. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.